A'hneiv laengz zingh camv oc. Tov tongx nimc taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh oc. Laengz zingh oc. Ih hnoi naaiv faaux naaiv ziouc mv dien buonv sou naaiv, ndau wuov cuqv fiev ziangx liuz zoux cuotv naaiv daaih, naaiv se haiz jorm jorm wuov liuz ziouc bun muoz-doic oc. Mv buonv sou naaiv gorngv wuov ndau sou mbuoqc gorngv yietc buonv Zanc Guangv Sou nor. Mv baac janx-zei ninh mbuo gorngv heuc ndau wuov Tam Quảng Hiền Văn naaic yietc buonv sou oc. Maaih da'haiz camv mienh muoz wuov gorngv oix nongh naaiv buonv sou, mv baac zien duqv kaeqv nzangc daaih liuz oix nongh ndau wuov janx-zei nzangc jauv jienv nor, maaih bungx kaeqv nzangc bun janx-zei nzangc nor, liuz se daaih zipv jienv ninh mbuo fienx nor, ih hnoi naaiv fiev ziangx aqv. Mangc gaax nyei naaiv buonv sou naaiv se ei ndau wuov sou guv fiev daaih oc. Ndaauv ndau wuov 46 benv, mv baac ndau maaih 23 pin oc. Ninh ndaauv 26 benv, ndortv funx daaih wuov 23 pin. Ih hnoi fiev mv buonv naaiv mv hnangv ceix ndaangc wuov deix fiev oc. Ih hnoi fiev daaih ninh hnangv nor, njang mengh aqv, liuz fiev gouv gangh nzangc, hnangv ndau wuov janx-zei sou mbuo doqc wuov nor, doqc yiem wuov zaaih maengc jiex mbiauh maengc. Fiev naaiv maaih buo nyungc, buo kang oc mienh muoz. Da'yietv daaih ndau wuov mbuo Iu-Mienh nyei, da'yietv daaih ndau wuov mbuo Mienh nyei kaeqv nzangc. Liuz da'nyeic daaih ndau wuov fiev bieqc janx-zei nzangc, mv baac ninh doqc hnangv haaix lorz mbuo fiev hnangv haaix nor, beiv norm buc lorz mbuo fiev buc hnangv nor, wuov norm sien lorz mbuo fiev sien nor. Liuz taux da'faam daaih mbuo wuov ninh fiev janx-zei nzangc caeqv leiz oc, caeqv ninh nyei leiz haaix nor haaix nor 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 naaic, fiev daaih heqc doqc nyei, ninh leiz zuqc heqc caeqv nyei. Mv baac naaiv mienh muoz fiev, fiev daaih ninh nor nzang mengh aqv oc. Liuz mangc gaax mienh muoz ni, aa dangh yie doqc ndau wuov i buo pin yiem naaiv gorn naaiv. Daauh kang video oc, se doqc i buo pin yiem naaiv gorn naaiv. Liuz mienh muoz mangc gaax se doic mienh muoz nyei fai mv doic waac, mv baac mv buonv sou naaiv yie buatc tongv haaix ndorm guoqv saengv, tongv haaix ndorm maaih Iu-Mienh yiem lorz, mv baac janx-zei nyei yie buatc yaac doic naaiv nyei. Yaac daaih doqc i buo pin oc, doqc daaih mienh muoz mangc gaax se doic fai mv doic waac, hnangv fai mv hnangv. Mv baac mienh muoz haaix dauh gorngv nyei hnoi haic wuov gorngv oix nongh taux mv buonv sou lorz, yaac heuc daaih bun yie gan wuov ndau wuov telephone oc, se Zalo naaic 0339790614. Jangx wuov yiem ziux go mingh, naaiv hitv hoqc naaiv yie ziux gauh fatv deix. Naaiv ga'nyiec se sou beih zoux daaih hnangv nor oc. Yie laauv wuov yie la'hnoi sou mbuo se koi mv bung daaih oc, koi mv bung daaih hnangv nor. Mbuo koi mv bung mingh. Ih hnoi fiev naaiv se mbuo hnangv ndau wuov janx-zei sou nor oc, hnangv ndau janx nyei sou naaiv mbuo koi mv bung mingh, doqc yiem mv bung daaih. Jangx wuov ziux go dien mingh yaac mangc mv nangc cien mv nangc mengh oc. Ih zanc naaiv ndau wuov ziux gauh fatv deix mv baac duqv mangc duqv mengh fai mv mengh. Se gorngv yiem naaiv ga'nyiec se yaac mangc mengh nyei. Naaiv buonv sou naaiv se naaiv ninh jiez gorn waac oc. Naaiv baav liemh fiev zuqc ndau wuov janx-zei nzangc mingh. Naaiv ninh gorngv jiez gorn waac hnangv, mv baac mbuo cuotv mv bung naaiv mbuo doqc taux ndau wuov mbuo Mienh nyei sou naaiv ninh hnangv nor. Naaiv se doqc i jiex diuh oc, doqc i jiex benv ndau jiez gorn. Jiez gorn se mienh muoz mangc gaax se doic mienh muoz nyei fai mv doic oc, sou guoqv. Naaiv se doqc, yaac doqc ndau wuov kaeqv nzangc ndaangc liuz, aengx doqc ndau wuov janx-zei nyei caeqv leiz liuz se daaih mangc gaax faan duqv cuotv mienh nyei leiz lorz maaih daaih aengx faan mienh nyei leiz ka'nqaang oc. Yiem naaiv mingh. 時時 hiến văn vế ní dần dần. Naaiv janx-zei gorngv lời hay thuở trước dặn dạy chúng ta. Naaiv gorngv 時時 hiến văn vế ní dần dần naaiv ninh gorngv wuov cuei ndaangc nyei gouv-nginh lorz ih zanc ninh binv mbuoqc bun mbuo. Naaiv ih gorx ih zanc naaiv cuei ndaangc nyei gouv-nginh mbaeqv binv mbuoqc bun mbuo ih zanc. Chỉ dẫn dần quảng to chấn to vần, theo vần góp nhặt hiểu biết rộng ra. Mbuo genv nzauz daaih, laeh guov zoux guov hiuv duqv camv. Guanh ginh nyic jienv guv, u guv buv cin ginh. Khi nhìn hiện tại nên học hỏi từ quá khứ, không có quá khứ, hiện tại không đạt được. Guanh ginh nyic jienv guv naaiv, hnangv gorngv mbuo buatc ih zanc lorz, ih zanc naaiv norm ziangh hoc lorz mbuo zuqc mangc jangx taux, zuqc hoqc taux wuov ceix ndaangc hingv. Hnangv maaih ceix ndaangc hingv lorz gorngv maaih duqv hnangv ih zanc nor. Ziex giv ziex biv, ziangh sin biv sin. Biết mình phải biết người ta, đem lòng mình để suy ra lòng người. Dix giv ziqc biv ziangh sin aqv, biv sin hiuv mbuox guov zuqc hiuv mienh, hiuv mienh guov zuqc hiuv mbuox, hiuv mbuox zuqc hiuv mienh, zorqv mbuo nyei hnyouv samx duqv cuotv mienh nyei hnyouv. Ziouv fongc ziqc giv in, sic hnyangx hueix yinh kin, gặp người tri kỷ ta nâng cốc, thơ chỉ mình ngâm mấy bạn hiền. Ziouv fongc ziqc giv in, sic hnyangx hueix yinh kin aqv. Hnangv se gorngv ndau wuov mbuo buangh zuqc ndau wuov mbuo nyei nziaauc doic, juqc horqc nyei doic, la'gaeng doic, laeh mbuo zingc bouh zaanv juqc buangh diuv hopv sic haic kuv, sic hnyangx hueix yinh kin aqv. Hnangv gorngv ndau wuov mbuo gorngv gouv, gorngv gouv, gorngv waac gorngv gouv, mbuo guov zuqc juqc ndau wuov cien gueic nyei doic gorngv hnangv. Mbuo mv gorngv ndau wuov, juqc yietc dauh mienh mv gaengh buatc jiex, mv gaengh gueic yietc dauh, mbuo gorngv gouv wuov, wuov hitv gorngv zungv nzaaih. Hnangv juqc wuov dauh yietc nziaauc doic, a'louc juqc nziaauc, hiuv duqv doic cien nyei, zuoqc nyei, zuoqc doic mbuo gorngv gouv se haiz gorngv duqv nzaaih. Siang-ziqc maanc tien hiaaux, ziqc sin naaiv giv yinh. Bao nhiêu người trong thiên hạ ta quen biết, tri kỷ cùng ta được mấy người. Siang-ziqc maanc tien hiaaux naaiv ninh gorngv, maaih ziex zong, ziex zong mienh yiem naaiv yietc jaax lungh ndiev. Mv gunv ziqc sin naaiv giv yinh, maaih ziex zong mienh yiem naaiv yietc jaax lungh ndiev juqc mbuo juangc yiem, duqv hiuv, juangc yiem mv gunv, se baav haic zuqc hiuv duqv doic mv gunv mv maaih mbuo ziex dauh hnamv hnangv mbuo nyei hnyouv, juqc duqv horpc mbuo nziaauc, hnangv mbuo yietc dongh yietc diuh hnyouv fai juqc duqv mbuo horpc wuov. Siang-fongc hauv suv corc siang-ziqc, daaux laauv zongh uc yienv huonv sin. Gặp lại vui như ngày mới biết, chẳng chút ăn năn chọn tới già. Siang-fongc hauv suv corc siang-ziqc naaiv ninh gorngv, hnangv se gorngv mbuo tov leih go aqv, mbuo aengx buangh nzuonx doic wuov dauh yie nziaauc doic wuov juqc mbuo ndongc haaix cien, mbuo aengx buangh daaih nyei ziouc haiz nzaaih, hnangv mbuo ziex ndaangc hingv cuqv hoqc hiuv duqv doic wuov nor. Daaux laauv zongh uc yienv huonv sin, daaux laauv zongh uc yienv huonv sin naaiv ninh gorngv, maiv haaix naaiv zuqc gorngv nzauh hec corc fiem aqv, nyei juqc nziaauc taux gox nzengc hnangv. Ginx sueiv ziqc yic sic, ginx saanh ziqc niauv in. Gần nước biết tính cá, gần núi hiểu tiếng chim. Ginx sueiv ziqc yic sic, gorngv wuov mbuo yiem zuqc dorc dauh, nitv ndau wuov wuom fatv, se hiuv duqv deix ndau ninh maaih mbiauz fai mv maaih mbiauz, hiuv duqv ndorm wuov domh se ninh maaih hnangv naaiv yiem, mbuo yiem nitv wuom fatv se hiuv duqv mbiauz nyei dorngx dauh. Ginx saanh ziqc niauv in, hnangv se gorngv yiem nitv gemh se hiuv duqv norqc ninh heuc, mv norm norqc ninh se heuc haaix nor, mv norm norqc ninh se heuc haaix nor. Norqc beiv ndau wuov norqc jiu dorngh se ninh heuc haaix nor, norqc porv saqv se ninh heuc haaix nor nor. Ninh oix nyanc haaix nyungc haaix nyungc gaeng, mbuo yiem nitv dorngx dauh gemh dauh mbuo se hiuv duqv ninh. Ninh taux mv bung, i ziangh i tuix saanh hi sueiv, i faanv i fuc siauv yinh sin. I ziangh i tuix saanh hi sueiv, ninh gorngv ndau wuov, suối rừng dâng nhanh, rút nhanh, lòng người dễ đổi là lòng tiểu nhân. Ndau wuov gemh dauh, gemh ndau wuov suang ndoqv naaic, ninh yietv duih mbiuqc lorz ninh yaac hlo siepv, mv baac wuov ninh yaac faix siepv oc. Yietv hlo liuz hitv dangh mbiuqc yietv horngc ninh yaac faix mi'aqv. I faanv i fuc siauv yinh sin naaiv ninh gorngv ndau wuov mbuo mienh nyei hnyouv naaiv, mbuo mienh nyei hnyouv naaiv, i faanv i fuc siauv yinh sin naaiv, hnangv gorngv mbuo yietc dauh mienh nyei hnyouv naaiv, aav dangh ninh gorngv nyungc, aav dangh gorngv nyungc lorz ninh naaiv yietc dauh mv zeiz ndau wuov lungh mienh, hnangv i faanv i fuc mienh hnangv nor. Lienx kiv ginc cinx teix, sic laaix teix suv ginh. Vàng có mất đi cũng thành sắt, thời cơ may mắn sắt như vàng. Lienx kiv ginc cinx teix, sic laaix teix suv ginh. Ndau wuov jiem naaic, gorngv ninh mv zien jiem lorz, mv gunv ninh nyei mv zien jiem guanh ninh benx yietc ndunh hieqv fai yietc ndunh dongh nor, ninh mbuo zorqv jauv jienv nor benx daaih. Ninh mv zien jiem guanh ninh benx hnangv yietc ndunh hieqv nor, ninh mv benx jiem guanh benx hieqv. Hnangv gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc hiuv duqv ziangh hoc, haaix norm ziangh hoc naaic mbuo oix zoux, zoux aqv, mv zoux laaix daaih ninh jiex norm ziangh hoc laaix yaac nyei jiex aqv. Mbuo nyei ziangh hoc naaic ninh aengx ganh maaih nyei jaax-zinh jiex ndau wuov jiem. Hnangv se gorngv naaiv ih hnoi mbuo haiz gorngv oix mingh gemh lorz fai mbuo yaac mingh gemh. Ih hnoi mbuo haiz oix nongh haaix nyungc sou, mbuo yaac maaiz haaix nyungc sou doqc fai ih hnoi mbuo haiz oix mingh doqc haaix nyungc sou, mingh ndau wuov heh horqc doqc haaix nyungc sou lorz zuqc mingh doqc. Mv doqc laaix daaih ninh jiex norm ziangh hoc lorz mbuo oix mingh tov doqc yaac tov zunv duqv fai nor. 讀書是容易，一字值千金。 Đọc sách nghiền ngẫm kỹ càng, một chữ đáng giá nghìn vàng. 讀書是容易 naaiv mbuo doqc sou mbuo zuqc manc-manc doqc aqv, yietc bieqc doqc yietc bieqc hnamv ninh sou leiz gaax ninh gorngv haaix nor. 一字值千金 naaiv yietc norm nzangc guanh ninh dorngc ndau wuov cin jiem. Ninh naaiv ninh se gorngv nor mv baac baeqc duqv ndau wuov faan daaih baeqc duqv maaih deix ninh yaac zien fai mv zien mengh mv mengh, gaax ndau wuov gorngv mv mengh mv zien nor mienh muoz aengx tim jiex oc. 逢迎車鎖三分花，回客船票一全新，回客船票一全新。 Gặp nhau trò chuyện đôi câu, trở nên gan ruột bắt đầu phơi da. 逢迎車鎖三分花 hnangv se gorngv wuov, mbuo buangh doic, buangh mbuox, buangh doic, buangh yie nziaauc doic naaic, mbuo gorngv gouv gorngv waac guanh, gorngv deix baav duqv. 回客船票一全新 aqv. Mv gunv gorngv ndau wuov maaih haaix naaiv yiem kuh nyuoz hnyouv, kuh nyuoz fiem zuqc gueic cuotv nzengc, mingh haiz cauv auv, mingh haiz zoux zaqc fai mingh haiz ndau zorqv nzaaux duqv jiem nzaaux duqv nyaanh zuqc gorngv cuotv bun mienh nzengc fai nor. 有意栽花花不發，無心栽柳柳成蔭。 có ý trồng hoa, hoa chẳng mọc, vô tình cắm liễu, liễu lên um. 有意栽花花不發 naaiv ninh gorngv, ndau wuov mbuo zuangx biangh, zuangx biangh naaic mbuo maaih deix mbuo nongc hnyouv nongc fim mbuo zuangx, zuangx bun ninh nzueic nor, nzueic baav ninh cuotv haaix mv cuotv. 無心栽柳柳成蔭 aqv. Ndau wuov liouh liouh ndiangx naaic, liouh liouh ndiangx naaic, nzueic baav mbuo la'guaih cipv hnangv guon ninh yaac cuotv nongc ndau haaix. 花虎花皮難花骨，知人知面不知心。 Hổ dễ vẽ da nhưng khó vẽ xương, con người biết mặt nhưng chẳng biết lòng. Naaiv ninh gorngv ndau wuov mbuo waac fangx naaic, mbuo nongc naaiv batv mbuo waac fangx naaic, wuov waac yietc dauh nda'maauh naaic, mbuo guon waac duqv ninh nyei fangx, ninh nyei nda'beiv hnangv. Mbuo mv gorngv aengx waac jienv ninh nda'beiv, aengx waac jienv ninh mbungv yietc kang yietc kang fai yietc borqv yietc borqv aqv. 知人知面不知心 naaic, mbuo mienh naaiv hiuv duqv hmien, hiuv duqv fangx, mv gunv mbuo hiuv duqv ninh mbuo dauh mienh, se ninh hnyouv, ninh haaix haic, ninh hnyouv nongc hnyouv ciouv naaic mbuo yaac hiuv duqv. 錢財一分土，仁義值千金。 Tiền của như đất bên đàng, nhân nghĩa mới thực ngàn vàng trong tay. 錢財一分土，仁義值千金。 Zinh zoih hnangv ndau wuov ndaangc maengc nyei ndau-touv nor, dangh mbuo yietv daaih yaac mv dorngx duqv mingh oc. 仁義值千金 aqv, mbuo nyei fiem-gi, se daaih mbuo nyei fiem-gi, nhân nghĩa naaic, mbuo nyei fiem-gi, mbuo nyei se daaih dorngc jiex jaaix nyatv aqv, dorngc ndau wuov cin, dorngc wuov jiem aqv, dorngc wuov jiem, dorngc wuov nyaanh aqv. Mbuo nyei fiem-gi fai naaiv nhân nghĩa naaic, se dorngc ndau wuov cin, dorngc wuov jiem aqv. 流水下潭非有意，不愿除宵本无心。 Nước trôi cuối bãi đâu tình ý, Mấy tụ đầu non vốn tự nhiên. Liouh sueiv haaix taan fei youv i naaic, ndau wuov wuom wuov se oc, ninh, yie jiex dauh ninh se yietv njiec se ninh se torngc njiec ndiev duiv aqv. Naaic ninh wuov jiex jangc ninh lungh ndau ninh zeiz cuotv hnangv nor aqv. Mv zeiz gorngv haaix dauh ganh guaiv, dauh ganh yiem, bun ninh yiem ndiev duiv nyei, yiem ndiev duiv mbaeqc nyei faaux jiex zorng fai haaix nor, jiex jangc yie jiex zorng se daaih aengx njiec ndiev duiv hnangv, ziouc liouh njiec ndiev kuaaiv ndiev duiv hnangv. Bờ yuan cu siouv benv u sin, ndau mouc naaic, ninh mbuo buatc yie jiex gih zorng naaic, ninh yietc liuz yie jiex gih zorng hnangv naaic, buatc maaih mouc naaic, jiex jangc ninh, jiex jangc ninh daaih hnangv nor aqv. Laengz zingh oc mienh muoz, naaiv yie doqc cuotv duqv tov ndau wuov nduqc pin juqc benv oc. Cuotv doqc duqv nduqc benv, nduqc pin hnangv, naaiv i benv naaiv benx yietc pin oc. Liuz mangc gaax mienh muoz mangc gaax, mangc gaax caeqv leiz daaih hnangv nor mienh muoz gaax, hnangv nor dorngx aengx tim duqv bieqc fai caeqv mv nangc zeiz lorz mienh muoz comment bieqc ga'ndiev oc. Mienh muoz hnangv se gorngv oix mangc video taux da'nyeic kang video lorz aengx zuov dangv jienv mingh oc. Mienh muoz subscribe kênh wuov, ziouc zuov dangv jienv mingh. Mv baac mienh muoz oix nongh mv buonv sou lorz yaac cuic duqv mingh nyei. Ndau wuov naaiv fiev yaac zuqc ndortv ziangh hoc camv nyei wuov, gorngv funx daaih wuov fiev nor, mbuo yaac mingh zoux gong zoux wuov nyungc, zoux wuov nyungc nor fiev daaih zuqc ndortv wuov, maaih aav lamh maaih haaix nyieqc aqv, weic zuqc wuov mbuo kungx nyei ziangh hoc mbuo aengx fingx fiev hnangv oc. Laengz zingh oc mienh muoz.